Tikupitiriza ndithu kucheza ndi Dr. Mcbride Nkhalamba amene akutifotokozera kayendetsedwe ntchito kabwino kaboma. Boma sitimangoyendetsa, pali ndondomeko zake komanso malamulo oyenerera amene amayenera kutsatiridwa. Zimenezi ndi zimene tikutsindika mu tsiku la lero. Ndikulandireni pamene tikupitiriza kucheza kwathu ndi Dr. Mcbride Nkhalamba. Ndondomeko zimene zingakhazikike kuti chumachi chikuyendetsedwa mu ndondomeko yabwino ndi zitizo. Ndingoyambira pa imene nkhani ndakhala ndikungoyibwereza yokhudzana ndi malonda ndi mayi wakunja kuti mdziko mukhale kuti chuma chikupita patsogolo mukuyena mapanga zinthu zimene anthu ena akuzifuna. Ndiye kuti mudziwe kuti anthu akuzifuna amati trade policy kuti tizigulitsa chani kumisika. Ena amati trade and industry amaphatikiza chifukwa industry ndi imene mapanga katunduyo, trade ndi imene kambali yogulitsa katundu kumisika kunja kuja. Ndiye boma limene okhala ndi ndondomeko mu unduna wa malonda ndi unduna wa makampani wa industry wa mafactory wa trade wa industry kayaphatikiza kuti khale unduna umodzi kumene okhala ndondomeko zokhwima. Choyamba kutsimikiza kuti kodi katundu amene akufunikira kumisika oti tife tikhozokwanitsa ngati dziko ndi uti. Akatsimikiza kuti misika yofuna katundu wakuti umene ife kuzokwanitsa ndi kuyika zinthu zolimbikitsa anthu amene amapanga katundu mdzikomo. Kulimbikitsa anthu kuti amapanga katundu ndi zinthu zingapo: kupezeka kuti kugwirizana ndi mabungwe amene amapereka ndalama ngongole, kunena kuti muyike patsogolo anthu amene akupanga izi malonda awa akupanga katundu uyu. Chifukwa mukudziwa kale kunena kuti tili ndi misika ya katundu osati muyike patsogolo anthu amene akumanga nyumba ngati anga nyumba timagulitsa kunja ngati muyike patsogolo poti awo anthu amene atipangire katundu amene tizigulitsa kunja ndi amene so akhale oyamba kupeza ngongole ku mabungwe amene amapereka ngongole kandi mabanki zofunikira. Komanso kupita ku misonkho yoti katundu akamalowa mu dziko. Ukafika pa boda ku Malawi kuja kuzona mukula katundu umayi kwachokera kuti yayi amene tiwerengere 80% ngati munagula katundu inu 100,000 boma lufuna kuti mulipire msonkho pa boda paja 40,000. Maona ndikanjira kena kamene woti kamakanikitsa kuti malonda apite patsogolo business ipite patsogolo. Ndiye mukadziwa kuti katundu amene tikufuna tizigulitsa ndoyo mmachepetsa misonkho madera amene kuti yayi anthu ajakwaniritse kupanga katundu uja kuntulutsa kumagulitsa. Njira zokhazo zolimbikitsa zimenezo. Komanso tinabwera ku nkhani ya zinakambapo kale nkhani ya ndondomeko zokhudzana ndi malaisensi amene kuti angapeze license ndani koma tipange zinthu zoti ena amafuna kuti apeze malo amene oti alibe. Kodi boma tikakamba za kupereka malo ndi kuteteza malo tiupangapo chotati. Iniyo pano panguti mufunse akuwuzana anthu amatha kulembera kulanzi kuti afuna malo zaka osapatsidwa olo akapita midzi mukagula malo kuti apangire taito bwinobwino koma miyezi inaso zaka osapangidwa. Komatu kumalawi kuja mukamayenda midzi mukamayenda muona Malawi muno kuti chire koma malo akuvuta. Kodi mwina amakhala kuti malo akuvuta kapena mwina alipo mwina anthu ena amene akuwasungira? Chifuna ngasimakhala kuti mwina akafukufuku weni sana chitike. Pala anthu ena amapatsidwa malo alibe olo wantambala kuti waja agulitse malo aja apeze ndalama. Ndi amakhala ndi abale wa amauza kuti mutenga malo amalembera kalata. Ndi kalata ija amasunga ndi amakupeza nino. Ndili kalata alandipatsa malo ndi mundigule mukagula mundipatsa zanga ndi mukamalizitsa olipira ndalama. Tidakhala business yoteroyo ndenda ambiri otero. Ndi palena dangutenga malo aja amango asunga adapatsidwa. Ndi mukapita kusati malo anata. Maona komanso palena malo onena kuti munthu ampatsa ena apanga zawo mkati mwa boma kupatsa so munthu wina ndi mikangano. Zonse zimakhudza chuma chifukwa munthu amafuna kuti apakhale ndi pamalo pokhazikika kamapanga business malonda wake. Ndi ngati land management ili ya mavuto mmene tikuidziwiramo simungayembekeze kuti chuma cha dziko chipita kulikonse. Ndingopatsa chitsanzo china. Munthu amagula malo kunyanja munamva ambiri amagula malo. Ndi boma limene akuti ukagula malo akuiona nyanja tuyo
pakati pa malo akopo ndi nyanja kuionayo malo amene ungaliyese inu mukhulupirira kuti munthu akozotenga ndalama zako choka dziko lakunja kudzamanga pamene paja kuti mahotela chanchani ndi anthu azibwera azichapa pamene ofetenje kutsogolo kwa hotela kuja azitsuka mbali umasamba pamene machapa masafuria chanchani angapanga zimene zonda ndi nzeru za malamulo ngati amenewo malamulo oti mukawunika kwenikweni akupangira kuchokera madera akuti ayi munthu ndi munthu osati kuganizira chuma. Ndimafuna ndinene pamene popo kunena kuti mene timakambirana zokhudzana ndi kayendetsedwe ka mboma ka dziko tinadzakamba kuzonena kuti pali mbali ina imene imayang'ana maufulu a anthu ndi anthu mwabwera mmudzi mwawo mwagulira malo mwagula kutsogolo kwawo ndithu kusonyeza kuti mwatsekera sikwatsekera malo siyako so mwina lamulo limene limene limabwera fo choti tikubwereranso ku lamulo lathu lonena kuti tikuyeneka kutetezanso ufulu wa anthu akhale ndi ufulu wawo akhale ndi ufulu wopita ku nyanja anthu ali ndi ufulu wopita ku nyanja madera amene munthu sadagule kuti ayikepo chuma ayikepo makobiri ambiri oti azikopa alendo abwera azidzapumula koma kuli malo ena oti anthu sapitako ndithu pamene paja ndoti zimayenda bwanji kuti boma limakuuza kuti upere ufuse license yakhoza kupatsa kuti utseke pasabwere anthu koma choti mumvetsetse nkhani yakulu ndifuna kufotokoza pano ndiyonena kuti boma lili ndi mphamvu zopanga imene timati ma economic zones malo awa atufuna akhale oti anthu amangepo zinthu zoti zizikopa alendo azibwera kuno azidzakumbira nyanja yathuyi sitikunena kuti anthu amene ali m'midzi ya pamenepo siwo anthu ayi koma ngati munthu wachoka dziko lake kutali abwere kuno ndali pamenepo pa nyanjapo ndazoona anthu ena akuchapa pamenepo mbale azoona zimenezo palibe munthu angapange zimenezo palibe munthu angabwereza ino fachani nyanja chakulibe chitukuko chimenecho dziko lapansi pano kuli nyanja zambiri tu anthu amapita ku Sharm el-Sheikh ku Egypt ku Red Sea kuli malo ambirimbiri Mombasa amapita kumeneko mmene okhala ndi malamulo oganizira kuti kodi munthu kuti abwere kuno ndi makobiri afunika achite chani anthu nyanja ya Malawi akhoza kuyiona malo ambirimbiri koma nkhani yako ndiona kuti munafunsa ndondomeko economic zones pamafunika kukhazikitsa palibepo chuma chimene chimapita patsogolo popanda kuyika malamulo ayi chimodzimodzi inu yomwe mwamanga hotelo mtawuni panjapa basi aliyense angobwera wina yatsambaula phika sima wina wapanga ndeko abwera alendo akuti afuna kudzapanga malonda business mdziko aone zimenezozo mukazi angalimbe mtima umatenga ndalama mabwereso mai zitokha zovutirapo ndeti sizina zinthu zimwe chilungamo ndi ntchito aboma imene onera kuti ya izi sizingachitike apa chifukwa apa ndi pamalo popangira ma business awa malonda awa ma investors timatero mchingerezi chabwino munafotokozapo zonena kuti pena zikakhala ngati kuti chuma sichikuyenda bwino olomwina ndalama ya forex ikuchepa mdziko boma limatha kuyika malamulo onena kuti mwina kuonjezera misonkho pa zinthu zimene zimakhala kuti zikugulidwa kuchokera kunja zinthu zimene tikufuna kugula kuchokera kunjazi ndizonena kuti zikufunanso kupititsa patsogolo chitukuko ndi chuma cha boma ndetikayika misonkho yokuti tichepetse anthu kuzindikira kunena kuti ine I think ichi chisichofunikira pakadali pano anthu aja ndekuti satani sapanga ndoti pamenepo kutifuna ndimvetsenso kuti boma lapanga control bwanji chifukwa ndekuti nalonso silidzilandirabe zinthu mwina zina zimene zikuyeneka kuti zilandiridwe mmaganizo mwa ngati ne kuti mwina ndingozika mmaganizo mwa munthu wamudzi pakadali pano kuti timvetsetse pamenepo boma misonkho amakonda kuyika ikuluikulu pa zinthu zimene mukugula kunja zimene gulu limene amati luxury goods zinthu zimene iniyo simukufunikira pa moyo wanu kukhala nazo komano amene amapanga kuti ichi ndi luxury ndi ndani atonse tikuzidziwa nanga mowa inu mafunika mowa kuti mukhale mowa fodya kugula galimoto yokuti yathamo azikutama anthu kuti ndiye ndiweyo sizokhudzana ndi moyo wa munthu kapena chuma cha dziko ndiye amayika misonkho umene kuti aliyense amapita amachita zimenezo amene angakwanitsewa achite ili ngati kuchepetsa kuti ndalama ija anthu azigulira zinthu zonena kuti zilibe phindu kwenikweni ku dziko koma mukaona kuti niyo mukagula galimoto ukagula teseze ngati kalole kuti akuti 7 tani pali matana ake amene amanena
imathobwera mdziko muja popanda msonkho waukulu chifukwa choti galimoto ija ikuthandiza kuti kuchuma munthu upangira malonda upangira business yopititsa patsogolo chuma ndiye boma limachita ndithu bwino kuyika misonkho ikuluikulu pakatundu amene mugula kunja amene siwofunikira yayi iyo ndi chita yofunikira chimodzimodzi ku banki nthawi zina zake pachiyambi pamene chiwongola dzanja chija amayika kuti aletse anthu kubwereka ngongole amaona kuti kodi ngongole zimenezi anthu akabwereka akubweza andangati aya ndipo waletsa anthu aja kuti azibweza ngongole zija amapereka kuti choyamba tike zofunikira kuti munthu atenge ngongole amazikhwimitsa zimene zija komanso chiwongola dzanja chijamanena kuti apota anthu ambiri sakubweza tibweze kachiwongola dzanja kuti banki isamapezeka kuti ndalama zikusokonekera inde mabanki nthawi zina amayika chiwongola dzanja chionera kuti mwina kuba ndithu kumene amapeza zifukwa zawo koma mwachidule ndikuonena kuti ndondomeko za boma nkhani yoti pano atsate munthu ndondomeko ya chuma ya boma ndiyonera kuti choyamba ipatse anthu njira zopangira katundu amene akufunika ku misika yakunja misika ya mdziko muno ndiyofunikira koma yakunja chifukwa tikatenga katundu ika misika yakunja tipeza forex imene timathawulira katundu ina amene tikumfuna mudzikomo amene timadzagwiritsa ntchito mudzikomo kuwonjezera kupanga katundu ina kugwiritsa kunja chifukwa chake mukamamva maiko onse akamakambirana kandi China kandi United States mumva trade ndiye chuma cha dziko chimachokera kuti anthu mumapanga malonda gawo lalikulu inde pakufunika science makina mugaza khasu mpaka lero tingamapanga ulimi umene tikukamba dziko lapansi pano chifukwa mafuna ndifonse pamene kuti tikukanika pati chifukwa choti nkhani yokhudzana ndi trade nkhani yokhudzana ndi malonda kuti tizitenga zinthu kupititsa kunja tinayamba kuzikamba kalekale komano ndiye tikukanika pati pali zifukwa zambirimbiri zina tinafotokozapo mbuyomu pakati pakuti kunagulidwa matrakita basa anthu ena kungotenga matrakita kasamalimira kadapita kuti mwina mungandifotokozere ndi koma panali anthu amene alanezeri yonena kuti ulimi upite patsogolo tiyamba kugwiritsa makina kuti tizilima malo akulu mofulumira msanga siyandi kuti anthu afole pamene pazikumba nthaka ndi khasu mechanization chimene timapangira chimashini nkuti kuti tipange zinthu zija mofulumira komanso tipange zinthu ndi quality yake yoyenerera mosasintha quality ndezonsezo zimafunika kuti boma liwonetsetse kuti anthu amene ali okonzeka ngati pano pa Malawi ali pa business mutati mwapatse zinthu zimene ndafotokozazi athe kupeza ndalama boma line kuti ife tiyayikira kumbuyo amenewa guarantee big commercial farmers akuluakulu alimi kuti apanga mbewu zimene zikufunika kumisika yakunja tapatse ndalama komanso athe kuyitanitsa makina tisayikireko misonkho muona anthu ambiri amba kulowa kuti kulimi fazoti yayi ndikalima ndikunsonkho wake ngokwanitsa komanso kulimisika kunjako tinkagulitse katunduyi komanso ndikuthopeza ndalama zoti nthakuyika mu business ipo ndikakagulitsa ndidzabweza zonsezo ndi ndondomeko zoti boma limati limayenera kuti budget jama amayenera ku parliament ija chaka siku makambidwa budget Minister of Finance amanena chaka chino pali misonkho iyi tufuna pano tipititse patsogolo ntchito za chuma izi zonsezo zikuyenera kuti zigwirizana ndi zimene iniyo ngati boma mwatsimikiza kuti tiyike patsogolo ntchito ziti za chuma ndi mmene ilili misika kunjaku ndi mmene kuno tingapangire katundu komano budget imene mukukambayo tonse tikudziwa kuti imangokumana ndi mavuto nthawi zonse imakumana ndi zokhoma budget iyo kuti pali budget yakuti koma kupezeka kuti ngakhale zinthu zozikuyikidwa mu budget kuti tifuna tipange izi ndi izi zambiri mwa izo zimapezeka kuti sizikuoneka ndi maso kuti zadani zachitika number 1 ndiye pambuyo pake amene amapezeka kuti akukumanabe ndi ziphinjo ndi zokhoma ndi Malawi yemwe uja chifukwa zinthu zozayikidwa kuti chuma chiyende bwino anthu a Malawi apepukidwe koma tsiku ndi tsiku tikuona kuti kwacha yathu
ikutha mphamvu zinthu zikunkanaakwera zinthu zina zoti amalawi akuyeneka kuti apange access akhale ndi ufulu kandi zokhudzana ndi maphunziro zokhudzana ndi kuchipatala zili kulibeko sizikutheka ngati ulibe ndalama kapena suli pa mazimu ungozowa zoti uli pa mavuto ngati kulibe munthu oti sukumudziwa kuchipatala oti atha kuthandiza mwansangansanga uli pa mavuto nde budget imene tikuyikamba ya Malawi nthawi zonse chaka ndi chaka timakhala kuti tikutulutsa budget koma imakumana ndi mavutoto. Budget mukuyikamba ndi ya dziko pali mabudget amene amakhala amamunduna pali mabudget amene amakhala amabungwe mundunamo komanso budget mkhoza kufika pa nyumba ya anthu aliyense amakhala ndi budget ndi ndondomeko chabe amakobira amene ukuyembekeza kuti upeza ndi imene udzagwiritsira ntchito koma kuchita zimenezo pamafunika discipline munthu kukhala wanjiru mchingerezi timanena kuti fiscal discipline boma limene ukhala ndi discipline kugwiritsa ntchito ndalama zija choyamba nchoti budget chakayipanga amayenera kuti amadikira ndalama kuti zichokera madera osiyanasiyana Malawi Revenue Authority amatolera misonkho ndi kumakhala ndalama zina tibwereka ngongole zina zichokera ku mayiko amene amatithandiza zonse ziliwe mu budget muja zikabwera nthawi sizimabwera zonse pamakhala zifukwa zambirimbiri koma ndalama ija ikabwera kagwiritsidwenso ntchito ka ndalama ija ngati boma kumayenera kukhala kuti akugwiritsa ntchito moyenerera ndi kumakhala nkhani imene timayikamba nthawi zonse bungwe ma-ministries maunduna makhala ima-controlling officers azonetseza ndalama ija kugwiritsira bwinobwino ndi akamachita zimenezo ndi pamakhala nkhani ndi mukamatsekula ma-news mukuidziwa makatangale kugula katundu oti siwapake kugula katundu ochepa kusiyana ndi umene mukuti mwagula kungotenga kumene ndalama imene kungoitenga ndalama ya boma ndalama ija mkumachepa kupereka ma-contract oyitanisa katundu wa boma kwa anthu amene sakubweretsa katundu oyenera chifukwa chokuti analipira uyu anampatsako uyu chanchanja zonse zimakhudza amene boma likugwiritsira ntchito ndalama zake kuti likwaniritse ntchito zimene akugwira komanso pali anthu ambiri amene amafuna atagwira ntchito bwinobwino bomamo fatu boma asamangonena kuti akuti kuli vuto kuboma kuti anthu alipo anthu amakhulupirira koma munthu ngati ameneyo akuona malipiro ake achabechabe zipangizo zoti agwirire ntchito imene kulibeko boma silikupereka zipangizo ngati zimenezo sakumgulira ena amafunika agwiritse ntchito makompyuta ena ndithu amafunika kuti angokhalako ndi galimoto yoti apangire ntchito zina ndi zina zonsezo zikuperewera mwina makobiri achapita ku zinthu zopanda ntchito mukuzidziwa zinthu zake zopanda ntchito sitingazibwereze pala anthu ena maunduna ena adachita otchuka nazo zinthu zopanda ntchitozo zopanda ntchito ndalama amalowetsa kumeneko zonse zimafunika kuti kapitawo waunduna uja akhale ndithu munthu onena kuti watsimikiza kuti zina zake sizingachitike tikati kapitawo tikuyang'ana minister tikuyang'ana ma-principal secretaries kufika pa ma-director ma-controlling officers anthu amene amakhala ndi mphamvu muunduna oyang'anira chuma komanso anthu amene amayang'anidwa ndi ndani amayang'anidwa ndi Ministry of Finance treasury ndi imene imapereka ndalama kumaunduna kodi mukhozo mampitirizo mampereka muzoti kumene kuzimaonongedwa chifukwa tonse timadziwa office ya accountant general amapanga report unduna kuti aononga ndalama izi sadagwiritse moyenerera sizikuoneka kuti zidapita kuti zonse zija zidakhazikitsidwa mabungwe osanakhazikitsidwa kuti boma lizitha kuperekano kupanga fundo zothana ndi kuononga koma ngati boma lalandira report ya ku accountant general kuti kudonongedwa makobiri nde tidikire kayi mwina timilandu timalowa ku court ande yayi akuti mwina mulandu udzamveka chaka chakuti mwina sosadzamveka sindifuna kufika umeneko koma mukuzidziwa nde zonsezo zimakhudza akamati dziko chuma chimayendetsera sikuti zikhoza kufika ponena kuti zikuyenda ngati imene zimafunika kukhalira koma timanena degrees kuti kodi
kuonongeka kwake nkokukulu bwanji ndipo kukhoza kwake nkokukulu bwanji. Nde apapo kuti tikukamba kwambiri ngati kuti mvetsetse mmene zinthu zikuyendera koma kamba nkhani yokhudzana ndi mfundo zimene zimayenera kukhazikitsidwa kuti zizitsatiridwa. Mwakamba za unduna, ma principles, kuti ndi anthu amene amakhala kuti anyamula unduna uja kuti ayendetse mbali imeneyoyo. Ndeni mafuna tikhazikike pa mfundozo. Komanso pa iniyo ngati munthu onena kuti mumachita zakafukufuku, mumadziwa ndithu za kauniuni amene mayiko amayendetsera boma lawo ntchito zawo zosiyanasiyana. Mwina ndi mfundo zanji kuti iniyo mwapatsidwa mwayi olangiza kandi boma pa ntchito imene mmagwira. Ndi mfundo zanji zimene mungena kuti amene zimayendera ku Malawi kunoko titakhala ndi mfundo izi, titakhazikitsa mfundo izi. Foma kamba onena kuti unduna ulekerera bwanji kuti uku zinthu zaonongedwa. Koma ndoti ngodikirira kuti mulandu pamene udzakambidwe pamenepo. Tifuna tikhazikike pa ma policies amene tingathe kupanga implement ku Malawi. Kuti chuma chiziyenda mu ndondomeko yake yoyenerera. Choti ndi fotokoze cha pali magawo osiyanasiyana chuma mdziko. Ndipo gawo lilonse kumakhala fundo zake ndi ndondomeko zake zogwirizana ndi mmene boma lidasankha kuti ku gawo ili chimene chili chofunikira kwambiri priority yathu, policy priority ndi yakuti. Ndiye mukafika ku gawo tingwerekeza tipite ku migodi. Kodi boma la Malawi linanena kuti kumbali ya migodi chimene tike patsogolo ndi chani? Tika patsogolo kufukula ndi kugulitsa rare earths, kaya ndi tin, kaya ndi uranium, ukuzidziwa zimene zimapezeka mu nthaka. Tsono zonsezo zikakhala kuti zadziwidwa kuti ndi izi, tikutengera kuti nzochuluka mokwanira kuti tikhoza kumagulitsa ku misika yakunja kupeza ndalama zotithandiza, ndiye kumabweranso pano ndondomeko za poti tasankha kuti tizigulitsa rare earths tingwerekeza kapena tizigulitsa tin, kaya tingwerekeza kopa ngati angakhalepo, ndiye tipange chani kuti tizikampeza akafike kunsika kuti anthu abwere mdziko muno adzafukule, ife tintenge boma likepo kani makobika, titenge ngongole, tibwereke ndrama. Kufunika anthu amtundu wanji kudzayendetsa ntchito zimenezi. Chifukwa ntchito ya migodi ili ndi ukatswiri wache. Siutali sako zongodzuka mama kuti ayayi poti mathowerenga Chingerezi ndiye nkhozo yendetsa migodi. Ndiye tipange chani? Mubwerera ku masukulu, ma universities anu muphunzitsa chani anthu kugwirizana ndi fundo zanu za boma zimene mufuna kuyendetsera chuma. Ngati mufuna kupita ku migodi, kodi tikhaenda anthu angati amene adaphunzira ntchito zoyendetsa migodi. Zimapita ku madera osiyanasiyana. Ndiye tikafuna za migodi, kodi katundu amene tizifukula azituluka bwanji mdziko muno? Aziyenda pa malole, aziyenda pa njanje. Afunika ayende pa njanje. Ndiye tipange bwanji kuti tikhale ndi njanje zitusa katundu akafike ku nyanja za Mchere makambazi. Zonsezo zikhudzana ndi zimene mwafunsa inu kuti policy priorities zanu nchani, ndi ma policies ndondomeko zimatsata ndi iniyo zimene mwayika patsogolo kuti zofunikira pa gawo lililonse la chuma kuti zitizi mukwaniritse zimene mufuna ngati ndafotokoza pano ku migodi. Nakamba za ku ulimi kuti ku ulimiso mukaona kuti tifuna kupititsa patsogolo kaya ndi ulimi oti tizipanga malonda ngati njere yanji imene mwagwirizana nayo, mwayiona kuti ikufunika kumisika, mapanganso makuiso ogwirizana zimenezo. Koma kuti pano ndikuwuzeni kuti policy imene ikufunika yamba ndi yakuti ku gawo lililonse la chuma ndikuti ndikhala ndikunama. Komano choti ndikhoza kufotokoza ndi chakuti boma limene okhala kuti lili lokonzeka kupanga ndondomeko zoonetsetsa kuti aliyense amene amapeza phindu ndipo amene amapanga chinthu chothandizira kuti chuma chipite patsogolo, kuboma, anthu amalonda, amabizinesi, ndondomeko zikhale kuti aliyense pa gulu loseri amuganizira zimene akufunika kuti akhale nazo munjira ya malamulo omuteteza, mwayi wopata kakupita ukapeza makobiri, mwayi wona kuti akagulitsa malonda ake zimene wapindulazo, boma lisadule so kuti akatike kupanga kupitiriza zinthu patsogolo. Komanso anthu amene amafunika kuti agwire ntchito zimenezo
kati Africa maphunziro boma lipereke mwayi wonena kuti anthu azithopita ku maiko akunja ka mdziko momwemo aphunzire za ntchito zimene zikufunikira kuti gawo limene la chuma lipite patsogolo ku ulimi, kuza migodi, kuzaokopa alendo tiyeseze ku service industry konseko. Mumayenera kuti mukhale mutatsimikiza kuti kodi zimene ifeyo tikuona kugawere kuti tike patsogolo ndi chani. Nde funso lanu ikhala kuti ndi madziwa bwanji chifukwa chake kukakhala chisankho mamva anthu aja amakhala musanja aja amayankhula ena amati tipanga ntchito mafunika kufotokoza ndithu mwaka chuchuchu ndiye mukamasankha atsogoleriwo muziyang'ana zimenezo kuti kodi akuti chani. Koma osamanena kuti tipanga ntchito titere aliyense amakhala kuti wapanga kuti apanga bwanji. Koma ena amatha kufotokoza sikuti tidzatere tikatere tisapite mu ma details ma example kuti mwina example chitsanzo chotere koma amanena ndithu kuti ife mukativotera tidzapanga chakuti ndipo chimenecho tidzatere ndiye kumapezeka kuti sizimachitika mchikana ndi mafunsafunso limene lolo kunena kuti mmene mmakamba muja pameneka kuti pakhale mfundo zotsatira. Sitikukamba kunkhani ngati yachibani koma tikukamba kunkhani yoyendetsa boma kuti zimenezo zimakhala motani. Ndiye ndathokoza kuti mwandiyankhabe funsolo. Ndikuthokozeni chifukwa choti munakhala nafe mu program imeneyi kumvetsera zimene timakambirana zokhudzana ndi nkhani ya utsogoleri. Ndikupempheni kuti mudzakhalepo mposo sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mutu wina momuno mu program ya Kuya. Kumbukirani iyi ndi program imene timapita pansi pakuya kutsindika nkhani zokhudzana ndi utsogoleri wabwino komanso kalamulidwe kabwino komanso kayendetsedwe kabwino kachuma cha boma. Dzina langa ndi Rachel Muhango. Dzakhaleni pompo sabata yamawa.